so proud to get at the meaning of poems. Stop this day and night with me, and you shall possess the origin of all poems. You shall possess the good of the earth and sun. There are millions of suns left. You shall no longer take things at second or third hand, nor look through the eyes of the dead, nor feed on the spectres in looks. You shall not look through my eyes either, nor take things from me. You shall listen to all sides and filter them from yourself. I have heard what the talkers were talking, the talk of the beginning and the end, but I do not talk of the beginning or the end. There was never any more inception than there is now, nor any more youth or age than there is now, and will never be any more perfection than there is now, nor any more heaven or hell than there is now. Urge and urge and urge, always the procreant urge of the world, out of the dimness, opposites equal the sun, always substance and increase, always a myth of identity, always distinction, always the breed of life. To elaborate is no avail, learned and unlearned feel that it is so. Sure as the most certain sure, flung in the upright, well entertained, braced in the beast, stout as a horse, affectionate, haughty, electrical, I and this mystery where we stand. Clear and sweet is my soul, and clear and sweet is all that is not my soul. Lack one, lack both, and the unseen is proved by the seen, till that becomes unseen and receives proof in its turn, showing the best and dividing it from the worst. Age vexes age, knowing the perfect fitness and equanimity of things. While they discuss, I am silent, and go bathe and admire myself. Tu trouves que cela fait beaucoup un millier d'acres? Et la terre, tu la trouves immense? Apprends-tu à lire depuis si longtemps? Es-tu si fier de saisir le sens des poèmes? Reste avec moi ce jour et cette nuit, et tu connaîtras l'origine de tous les poèmes. Tu connaîtras les bienfaits de la terre et du soleil, les restes des millions d'autres soleils. Tu n'accepteras plus rien de deuxième ou de troisième main. Tu ne regarderas plus avec les yeux des morts et ne te nourriras plus des spectres qui hantent les livres. Tu ne regarderas pas davantage avec mes yeux et n'accepteras rien de moi. Tu écouteras toutes les parties et feras le tri de toi-même. J'ai entendu parler des discoureurs, le discours du commencement et de la fin. Moi, je ne parle ni du commencement ni de la fin. Jamais il n'y eut plus de commencement qu'à présent, ni qu'à présent plus de jeunesse et de vieillesse. Et jamais il n'y aura plus de perfection qu'à présent, ni qu'à présent plus de ciel et d'enfer. Toujours le même élan, toujours l'élan procréateur du monde. Surgit de l'ombre les contraires égaux s'avancent. À jamais substance et croissance, à jamais noyau d'identité, à jamais distinction, à jamais source de vie, inutile de développer. Lettrés et illettrés savent qu'il en va ainsi. Sûr, au-delà de toute certitude, les montants d'aplomb solidement entrecroisés, bien calés sur mes poutres, fort comme un bœuf affectueux au teint électrique, je me tiens là avec ce mystère. Limpide et tendre est mon âme. Limpide et tendre est aussi tout ce qui n'est pas mon âme. L'un manque, l'autre aussi. Et l'invisible est prouvé par le visible avant que ce dernier ne devienne invisible et n'ait besoin de preuves à son tour. À montrer le meilleur et à le séparer du pire. Les siècles évaluent les siècles. Moi qui connais la parfaite justesse et sérénité des choses, je me tais et les laisse parler, et je sors me baigner et m'admirer.